Y den otro informe, e contratista encarga cu e renovacion di Caya Grandi, esta Manbraca, recientemente a entama un kort geding contra gobierno di Aruba. E contratista varios biaha a den luz negativo pa trabounan eherci den Caya Grandi, pero mas cu tur cos pa incumplimento di fechanan stipula pa entrega e trabou. Mambraca no ta contento cu e decision cu gobierno a bin ta tumando ultimo contra nan compania. Pa e rason nan a hiba gobierno corte pa mira si aki nan ta haya rason. Gobierno di nan banda tin un malcontento grandi cu e compania pa incumplimento cu trabou y awor a cuminsa actua. Ta asina berdad cu Mambraca a intama un kort geding contra Land Aruba. Unda cu DOW como directievoerder bij trabou mester conhuntamente cu abogadonan mester defende gobierno su interes. Den proceso loke ta sucede cu Mambraca a demanda principalmente cu nos a cobra, nos a claim bankgarantie cu tin e trabou. Huez a haya cu gobierno a actua den su derecho y el a wordo nos den caso bisa Land Aruba a gana caso aki. Dia 31 di maart ultimo, tur trabou mester a keda finalisa. Gobierno a manda carta pa Mambraca avisando e contratista cu si esaki no ta e caso, gobierno mes lo tuma e trabou over pa asina finalisa esaki riba costo di Mambraca. Nan tabatin durante e proceso diferente, na diferente momento, nan a haya diferente chance pa caba e proyecto aki. E cifra exacto mi no sa, mi ta calcula di 5, 6 oportunidad nan a haya pa termina e proyecto aki y cu ningun di nan no a cumpli. Caya Grandi ta mas o menos 95% cla, pero awor mester mira con ta haci pa finalisa. Tin costonan grandi envolvi, di cual DOW awor ta evalua con ta e miho manera pa atende cu e situacion. Nos tin di suma ainda alrededor di 2 punto algo miyon wanta y nan tin, nos tin boeteclausule tambe cu nos a aplica y basa ariba e nan performance cu nan no a cumpli, nos tin nos a claim e bankgarantie tambe. Consecuentemente nos tin un suma substancial cu nos por bay over pa caba e proyecto aki cu otro contratistanan y esey nos ta studiando porque nan kico ta nos ta traha un lista di inventario kico falta pa caba e parti civil, e parti di instalacion tecnico cu tin den caya y a base ey nos por determina cuanto placa nos mester pa nos por termina e trabou y nos tin wak juridicamente con ta deal cu e tur beslagnan cu tin Roman Braga. Tin diferente cos cu ainda falta pa completa Caya Grandi, entre otro, mobiliario, instalacion y tambe pa pone fontein traha bek di nobo. Unabes cu esaki ta completo, lo bin cu un maneho di Caya Grandi, un asina yama BID, pa duna caya un bida nobo. Pa garantisa cu e funcionamento di caya debe ta duradero, gobierno ta bezig hunto cu algun stakeholders di sector priva pa funda, bin cu fundacion, cu ta yama BID, Business Improvement District, cu lo bay maneha Caya Grandi di un manera mas agresivo y haci mantencion, limpiesa di caya, recogemento di sushi, seguridad, mantencion di luz, mantencion di pavers, tur esey cu ta wordo tarea cu gobierno mester tin, ta wordo delinea, traspasa pa e fundacion aki, pa di un manera mas agresivo, activo y mas lean, maneha caya y pa duna su sostenibilidad y durabilidad den tempo. Ta spera cu pronto lo por termina cu caya por completo pa asina por tin satisfaccion di mira e proyecto finalisa. Pa Noticia Buenochi, ami Simon.